Lasi pini apor ladak keprekjek adim mate inglong asai along kevang pen non lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung alamthe lapu helo. Non alom Karbi Anglong longle phelang alam ke pen kejut un-e kepleng un-e ahut nelitum KATSSA hamphang asong aphan isi methang so Karbi alongle phelang parok kona atum jakong horang pen kecherai pithipo adim aklong an vang pen lang charilo. Lapen labangso along nangcherap nangchetongdun media korte atum tame alanglitum ta nangdunlo. Lasi adim aklong an nelitum nangpale si ahoklo, ladak ke ahemphu ke Karbi atumlo, sitame bang akhei atum kecherai pithip pu penang an ajir kedinglo. Adim aklong an langsi alanglitum kachethan kaningri ateng pen adim aklong an nangpalelo, ahoklo. Lasi labangso along abang ke nelitum tame kipudunji lapen rat aphan kapachini kangtung abang lahelo. Non apor methang Karbi Anglong alongle phelang Karbi atumsi ahemphulo, Karbi Anglong pu nangji pusi penang an council atum ta pulo, tribal Anglong pu kali, tribal area pu kali, Karbi pu nangji pusi kecharibom, council kecharibom atum sitame penang an social media along opposition lapen ruling gov atum ta lam chepangjarlo. Mesenlo, Karbi Anglong apotsi Karbi atum nangji pusi alangtum pulo. Lake tribal pu kali pusi kipu. Tribal puchot ta kali, Karbi nangji. Karbi Anglong pusi ketok tangdetlo ke pusi jitu ruling gov atum abang ke rat atum aphan than pachinilo. Pulo tangte ruling gov atum kachematha nangji abang ke Karbi, tribal puchot ta kali, Karbi pusi amen do nangji pu. Adim abang ke, alongle abang ke parok kona aphansi pi-et, Bihari, Bengali, Marwari aphansi chojoret. Lapen patta sitame council atum jongsi patta pipe te konat apatta lo latum. Arju peme nangji, charju peme nangji ruling gov atum, ruling gov atum, opposition atum kipu ateng abang ke, jitu tribal areas pusi kipu ajoine pen alanglitum penang an lam kachepangjar dolo. Tribal pu ta ladak ke ir nangne, ladak ke Karbi Anglong pusi pu nangji pu abangsi kachari BJP atum ba council atum lapusonsi penang an alam thama pedo-ilo. Pulo tangte Karbi nangji pulo tangte alongle ilitum Karbi Anglong alongri ke Karbi atumsi ahemphu nangji adimlo. Sitame non abang ke dak sojong ilitum Diphu asohor pi along amat ta alongle ahemphu ke Karbi pen kacheraidet abang ke bang parok kona aso keche atum. Pulo tangte ako ilitum langthu nangpo, ako alanglitum aphan patta kepijir abang ta council pensi hala Bihari Bengali atum aphan patta an tame alanglitum aphansi renglo renglo ra patta alanglitum arideng pijir-et. Pulo tangte alanglitum halabangso kachelang nangji adim akenangsot. Lasi labangso alam kapachiton pen ajok longle phelang ahin kachesong penang an asong chelangpet pen nangchesong bom vangbomlo. Lasi neli pini ladak pen nelitum labangso Karbi Anglong along kedo pen ketheklong, non sitame itum along along nangkelang pen ahoklo, nelitum adim mo paklangpo, langdamlo, ahok ta ahoklo, Karbi alongle parok atumsi dopithiplo. Lasi labangso along abangsi pini sitame labangso adim aklong pen nelitum rat aphan kapachini nangkok abang ke. Nelitum office along labangso ri tarlip pemesi komat amen pen komatsi kachojor ladak alam dopik apotsi nelitum menmen adim aklong abang peklangkledetlo sitame labangso nelitum ta ning kejangje sentiment dokok apotsi nelitum ladak pen Karbi Anglong arat atum aphan kapachini kangtung abang ke. Penap apor sitame dak council gate along, council gate adung along labangso longle phelang alam ke aputhak lapen ajir keding klui ningkan isi lo keletang West Karbi Anglong along, Phelangpi along, PGR, VGR alam aputhak penang an Karbi atum arengso lo. Longle phelang ajoine. Labangso Ajoine council atum ta ahoklo, methang a-Karbi Anglong alongle phelanglo pura halabangso ahut song chipupe, dhorom chipupe, pangrumpetsi council atum kejalin abang atum alanglitum rat aphan chaklo, jumisen alamsi chaklo. CEM akehai amatsi alang chipulo je ne kechak tanglote klemvekji pu. Lapen klem ta klempo pusi alanglitum lap chechaklo, bonta me ningkan isi par ikraklo, ningkan isi abang lit iplotlo, bonta labangso keklemji amoton non anta thangta rat aphan kepachini angthek ave, lapen keklemji angthek ave ajok penap niphai 26 porphai 10 pen haladak labangso PGR VGR chot kalilo, nonke Karbi Anglong, East West Karbi Anglong alongle phelang aputhak haladak kachesong pedoji. Lapusi solangdo Karbi arat atum sitame tongsekot pen methang khei kachinghon lapen methang alongle phelang kachiraikomji lapen methang alongri kachinghon abangphu abangphi do-an ilitum apor chepi pen haladak adim aklong kehot adim chetongdunsi ilitum Karbi atum ta methang alongle phelang ke netum parok ahom aphan pi thekthe. Lapen aron nangketokpidak je tribal areas along non-tribal atum aphan longle pek un-e. Lapen alanglitum aphan patta hodai un-e. Lapen haladak list tame alanglitum aphan pi un-e. Aketokdak ateng pen, ketokdak ateng pen, ketok peme ateng pen, council atum labangso ateng aron chi-otthip nangji pura labangso akechesong penap niphai 26 Diphu haladak list tame alanglitum aphan pi un-e. Aketokdak ateng pen, ketokdak ateng pen, ketok peme ateng pen, council atum labangso ateng aron chi-otthip nangji pura labangso akechesong penap niphai 26 Diphu Council Gate athengno along Council keja kethe keding atum aphan kachiningri, sodak pen kachiningriji aphan thiklo. Lapusi pini neli ahin pen setame solangdo Karbi arat aphan nelitum anut anut aphan than pachini un-elo. Lapen nelitum song chipupe lapen dhorom alam van nangne pu pensi Karbi Anglong, Karbi Anglong Karbi akhei pu akematha pen le ilitum chitrap chito lonang, lapen labangso akechesong pen je council atum sitame anu chiden nangpo, lapen council atum aron re pen akedo atum aphan, aron re pen patta kipi atum aphan sitame aron chelangsi lake alanglitum aphan cancellation nangpo, lapen non ephrang atum abangke ilitum kachiroktok pen Karbi Anglong atok ano kedo lapen especially lake border kedo a-Karbi atum aphan patta pi-et nangji. Adontin sitame nonke patta chelong nangpo lapen methang alongle jitu parok ahom atum nangkecherai pi-et alongle abang puthot Karbi atum ilitum chelong thu nangpo pu labangso akechesong along abangke penap abangke kachetong peji aphansi neli ahin pen ta chiningri dunlo. Lasi ladak abangke council atum pulo, aron konatlo kedo, konatsi parok ahom aphan pi longle, longle phelang hodai longle pu ketoklo pusi penang an akethe keding atum ilitum aphan lapusonsi rat aphan kepachini. Sitame don atum, ilitum a-vote kipi ke akethek netum anokbelo, Karbi atum anokbelo, netum asongjapolo, netum rat aphan nangraipo pusi ilitum a-vote kipi ke netum adet longri peraikom lonang. Ilitum rat atum vote kipi pen kepahai ke nelitum alongle phelang ta netum aphan ne perai thip lonang. Lapen ilitum rat atum vote kipi kepahai ke Karbi atum ta rengdok rengni dolo nang pusi ilitum solangdo Karbi arat atum sitame je party aphan pupe ke ilitum ahemphu ilitum Karbi lo pu kachematha ning kachethe pensi alangtum aphan pehailo. Bonsitame pini arni abangke ilitum a-vote kipi ke ilitum methang a-Karbi longle phelang si kachijor-i. Pini netum vote nangkipi ke nanglitum aphan longri chojor non pule nanglitum aphan vote nangpi kali. Pini ilitum vote nangkipi ke Karbi aphan parok atum nepedong ne pisi non, ne pitur ne pisak non pule nanglitum aphan vote nangkepi kali. Pini nelitum vote nangkepi ke Karbi Anglong keduk kelak heme jangre apharman sorkar pen nangkele atangka nanglitum chora nanghem chepangtui noi pule nanglitum aphan nelitum vote nangkepi kali. Nelitum vote nangkepi ke, rat atum vote nangkepi ke, nanglitum aphan, nelitum rat aphan nangchinek non. Nanglitum a-ot adur kave kangri kangkrang ninghang ningchoklem non pule nelitum rat atum nangtum aphan vote nangkepi kali. Nelitum vote nangkepi ke, nelitum rat atum vote nangkepi pen nangpahai ke, nelitum adet longri ke, nangkeparai komji aphansi nangliphan vote nangpi nangkehai, nangkepapahai. Pini nelitum nangliphan vote nangkepi nangkepapahai abang ke nelitum akhei jokvan nangji pusi nanglitum aphan vote nangkepi pen nanglitum aphan arleng kethe nangkepaman. Bonta pini arni council atum, council atum pu nangkoklo. Lapen ladak det chari ajabang atum pini sungdet nangkoklo, BJP pen kehai arleng kethe kecho council kachari pon, MAC pen danglok, EM pen danglok, CEM, MLA, MP, mena so Karbi atumsi ladak chari chalon longlo. Ante labangso chari chalon longlo ke Karbi atum jokvan nangpo apotlo. Bonta pini arni ke methang longle phelang ajoine non ke longle phelang bang epet roprop, bang parok kona atumsi aninghang aling klemlo, aninghang ling chonamlo. Non abang ke ilitum abang ke council atum aphan jo pu nangpo, lasi ladak longle aron a-act sitame ilitum aphan the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886, Tribal Belt and Blocks. Lake dak ke protected area pusi ha aphrang pen sitame ilitum aphan ke ithik pilo. Lasi ladak aketok jirdo, lasi halangtum abang ke langnon lapen rat atum sitame non abang ke chini nangpo, ahokpet abang ke ilitum chiroktok nangpo, awareness do nangpo. Lasi ladak aron ketok do, Karbi Anglong Land and Revenue Rules 1951. La tame rat atum porhi non, ladak kopisi ketok ma. Aketok abang ke pilongle pusi ketok, dak ke pilong pu ketok te. Sitame ithe alam, non hejong nanglitum media pen ketheklong ba interaction program along thekser abangphu Elwin Teron asangho alangli kaningje do. Karbi Anglong CEM advisor abang. Ladak ke parok aphan pilongle, non tribal aphan jorlongle pu aketok ave pu. Lasi alangli thekser abang le ketok abang do, ketok dolor aphi le hala ketok avepin alamsi rat aphan kepaklem toi. Alangli ke komatlo, Karbi asongja lo. Karbi asongja lote alangli ke tokte sitame Karbi Anglong ke nangtum nangklem longle pusi kaningje nangji abangphu mati la. Lasi Elwin tok-ang aphi anta je parok aphan to pilongle, non tribal aphan dak longle, hodai longle pu kodak lo ketok pusi alangli kaningje. Tokte sitame alangli Karbi asongja, Karbi aphan kachinghon le putangte alangli lapuson alam nangningejedet nangji.